Тиимэл хадаа Хёлго, Сүхэ мүрэнүүдэй хоорондо ольтирог шэнги нютагтаа арюухан агаараар амилжа, адуу малаа үдхэжэ, арад зомнай аза жаргалтай, амгалан тайбан ажаһуудаг юм. Үргэн уужам таладай Х хашалган, Г хашалган болодог. Доголон, литературнаар дохолон, бидэн доголон. Ноёхоной заншал заахан ондоошье бии. Бэрхэ хүнүүд байна. Ажалаа хэхэдээ юушье, Жанна Чимитовнад үшхэлүүлээд, Хамба ламаар адислуулаад, буян хэжэ байна. Тэгээд минии санахада, тэгээд Галина Чимитовнада хэлэхэдэ, таанар шуу ажалаа саашаа ябуулдаг юм байна даа, би. Тэгээд ажалаа сайн ябуулаад даа гэжэ хэлэхэ байна. Мүнөө 5 жэл болоод, бидэн толёо гаргаад байна. Тэгээд манай багшанарта, манай ажалай ветерануудта ехэл сайн байна. Ехэл нээрээ хэрэгтэй ажал хэгдээ. Байхадаа нютагай зоной хээгүй һаа бэшэ, иимэ буряад хэлэнэй иимэ асуудалтай болоод байхада, энэ ажалые гансахан лэ нютагай зон даажа шадаха гэһэн лэ хэлэгдэһэн. Ламын политика, бултанаймнай хододоо. Ондоо байна, аха, энэ тиимэ баяр. Баяр.